Nīvaraṇañceva nīvaraṇasappaññutā dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasappaññutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā vicikicchānīvaraṇaṃ paccayā avijjānīvaraṇaṃ uppajjanīvaraṇaṃ paṭicca avijjānīvaraṇaṃ nīvaraṇasampayuttañca no ca nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasampayuttañca nīvaraṇasampayuttaceva no ca nīvaraṇañca dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā vicikicchānīvaraṇasampayuttake ca khandhe paṭicca avijjānīvaraṇaṃ uddhaccanīvaraṇañca sampayuttake ca khandhe paṭicca avijjānīvaraṇaṃ. Taṃ khīṇaṃ na hetuyā tīṇi na adhipatiyā nava na purejātena vā na pacchājātena vā na āsavena vā na kammeti tīṇi na vipākena vā na vippayuttena vā hetupaccayā na adhipatiyā nava pana vippayuttena vā na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi na antarāle tīṇi samanantare tīṇi sabbattha tīṇi magge tīṇi avigate tīṇi evaṃ sahajātavāropi paccayavāropi nissayavāropi taṇhāvāropi sampayuttavāropi paṭicca vāraṭṭhāni nānākāraṇā. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasampayuttañca hetusampayuttānaṃ nīvaraṇānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasampayuttassa hetusampayuttānaṃ nīvaraṇānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasampayuttasseva hetusampayuttānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa ca nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasampayuttassa hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇañca hetupaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo, nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇena ārabbha nīvaraṇā uppajjanti, huraṃ kātabbaṃ. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇakkhandhā uppajjanti, huraṃ kātabbaṃ. Nīvaraṇe ārabbha nīvaraṇassa sampayuttā ca khandhā uppajjanti. Nīvaraṇasampayutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe ārabbha nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇakkhandhā uppajjanti, huraṃ bhuñjitabbaṃ. Nīvaraṇasampayutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe ārabbha nīvaraṇā uppajjanti, huraṃ bhuñjitabbaṃ. Nīvaraṇasampayutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe ārabbha nīvaraṇassa sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Nīvaraṇo ca nīvaraṇasampayutto ca nīvaraṇasampayutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammo, nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo, nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati tīṇi karukā. Ārammaṇā ceva nīvaraṇasampayutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo, nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saccatādhipati ārammaṇādhipati. Nīvaraṇasampayutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe karuṃ kato, nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇakkhandhā uppajjanti, saccatādhipati. Nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Ārammaṇādhipati nīvaraṇasampayutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe karuṃ kato nīvaraṇā uppajjanti, saccatādhipati. Nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇādhipati, sampayuttakānaṃ nīvaraṇānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Ārammaṇādhipati nīvaraṇasampayutte ceva no ca nīvaraṇe khandhe karuṃ kato nīvaraṇā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti, saccatādhipati. Nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca adhipatipaccayena paccayo. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ceva nīvaraṇasampayutto ceva no ca nīvaraṇo ca dhammanīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati tīṇi, antarāyapaccayena paccayo. Āvajjanāpi vuṭṭhānāpi natthi sabbattha purimā purimā pāṭabā. Samanantarapaccayena paccayo. Nava sahajātapaccayena paccayo. Nava aññamaññapaccayena paccayo. Nava nissayapaccayena paccayo. Nava upanissayapaccayena paccayo. Nava ārammaṇā tathītaṃ vipāko natthi āsevanapaccayena paccayo. Pañca nīvaraṇasampayutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammabhavassena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇā cetanāsampayuttakānaṃ nīvaraṇaṃ kammapaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Nīvaraṇasampayuttā ceva no ca nīvaraṇā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ nīvaraṇānañca kammapaccayena paccayo. Nīvaraṇasampayutto ceva no ca nīvaraṇo dhammo nīvaraṇasampayuttassa ceva no ca nīvaraṇassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Tīṇi indriyapaccayena paccayo. Tīṇi jhānapaccayena paccayo. Tīṇi maggapaccayena paccayo. Tīṇi sampayuttapaccayena paccayo. Nava atthipaccayena paccayo. Nava natthipaccayena paccayo. Nava vigatapaccayena paccayo. Nava avigatapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, samantarāgate nava, sahajāte nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, āsevane nava, kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte nava, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Nīvaro, nīvaraṇo, nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca dhammo nīvaraṇassa ceva nīvaraṇasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Evaṃ navāpi tīṭu tīṭu parivattetabbā. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, na avigate nava hetupaccayā. Na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samantare tīṇi, na upanissaye tīṇi, na magge tīṇi, na vippayutte tīṇi, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anulomā mātikā avigatena vā nīvaraṇasampayuttaṃ niṭṭhitaṃ. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇavippayutto nīvaraṇīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca no paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramatthaṃ paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ no paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca no paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā. No paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ no paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā. No paramattho khandhe paṭicca paramattho no paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca paramattho ca na no paramattho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā paramattho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paramatthañca na paramatthañca dhammaṃ paṭicca no paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā. No paramatthaṃ ekaṃ khandhañca paramatthañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paramattho ca mahābhūtañca paṭicca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ hetuyā pañca ārammaṇe pañca sabbattha pañca vipāke ekaṃ bhāvigate pañca. No paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca no paramattho dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetukā paṭisandhikkhaṇe yāva aṭṭhaññasattha vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca na paramattho dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Paramatthaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ no paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca na paramattho dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. No paramattho khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe yāva aṭṭhaññasattha paramatthañca no paramatthañca dhammaṃ paṭicca no paramattho dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Paramatthañca sampayuttake ca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upasanīye tīṇi na purejāte pañca na pacchājāte pañca na āsevane pañca na kamme tīṇi na vipāke pañca na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte pañca na natthiyā tīṇi no vigate tīṇi hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca na vipāke pañca na sampayutte tīṇi na vippayutte pañca no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ Anantarikaṃ sabbaṭṭhāyikaṃ avigatikaṃ paramatthaṃ dhammaṃ paccayā no paramattho dhammo uppajji, uppajjati hetupaccayā paramatthaṃ paccayā sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ no paramatthaṃ dhammaṃ paccayā no paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā no paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā no khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe yāva ajjattikā mahābhūtā vatthupaccayā no paramattho khandhā no paramatthaṃ dhammaṃ paccayā paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā no paramattho khandhepaccayā paramattho vatthupaccayā paramattho no paramatthaṃ dhammaṃ paccayā paramattho ca no paramattho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā no paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā paramattho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vatthupaccayā paramattho mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vatthupaccayā paramattho ca sampayuttakakhandhā paramatthañca no paramatthañca dhammaṃ paccayā no paramattho dhammo uppajjanti hetupaccayā no paramatthaṃ ekaṃ khandhañca paramatthañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paramatthañca sampayuttake ca khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paramatthañca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paramatthañca vatthu ca paccayā no paramatthakhandhā. Taṃ khītaṃ hetuyā pañca ārammaṇe pañca adhipatiyā pañca sabbattha pañca vipāke ekaṃ avigate pañca no paramatthaṃ dhammaṃ paccayā no paramattho dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ no paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe yāva aṭṭhāyasatthā cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā ahetukā no paramatthakkhandhā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthu ca paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Taṃ khītaṃ na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca na anantare tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte pañca na pacchājāte pañca na āsevane pañca na kamme tīṇi na vipāke pañca na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte pañca no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca evaṃ sabbattha kātabbaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ nissayavāro paccayavāratatito paramatthaṃ dhammaṃ taṃ tato no paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā paramatthaṃ taṃ tattha sampayuttakakhandhā evaṃ pañca pañca kātabbā. Arūpe yeva taṅkhaṇavāropi sampayuttavāropi evaṃ kātabbā. No paramattho dhammo, no paramattassa dhammassa hetupaccayena paccayo, no paramatthahetu sampayuttakkhandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. No paramattho dhammo, paramattassa dhammassa hetupaccayena paccayo. No paramatthahetu, paramattassa hetupaccayena paccayo. No paramattho dhammo, paramattassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. No paramatthahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ paramattha ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paramattho dhammo, paramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paramatthaṃ ārabbha paramattho uppajjati. Paramatthaṃ ārabbha no paramatthakhandhā uppajjanti. Paramatthaṃ ārabbha paramattho ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. No paramattho dhammo, no paramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathaṃ kammaṃ tatvā taṃ paccavekkkhati. Āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ ariyamaggaṃ vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā no paramattho pahīne kilese vikkhambhite kilese. Pubbe cakkhuṃ vatthuṃ no paramattho khandhe anissatto vibhajati āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena no paramattha cittasamuggissa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa no paramattha khandhā iti vividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. No paramattho dhammo, paramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathaṃ taṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha diṭṭhi uppajjati. Pubbe jhānacakkhuṃ vatthuṃ no paramatthe khandhe āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha diṭṭhi uppajjati. No paramattho dhammo, paramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ taṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha paramattho ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Pubbe jhānacakkhuṃ vatthuṃ no paramatthe khandhe āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha paramattho ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Parāmāso ca no parāmāso ca dhammā, parāmāsassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Parāmāsenaca sampayuttake ca khandhe ārabbhaparāmāso uppajjati. Tīṇi. Parāmāso ca dhammo parāmāsassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Parāmāsaṃ garuṃ katvā parāmāso uppajjati. Tīṇi. No parāmāso dhammo no parāmāsassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ca citādhipati. Ārammaṇādhipatiṭṭhānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ, taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Acchādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati. Pubbe jhānā ariyamaggaṃ vuḍḍhayitvā maggaṃ garuṃ katvā phalaṃ garuṃ katvā nibbānaṃ garuṃ katvā nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ vatthuṃ no parāmāse khandhe garuṃ katvā acchādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati. Sahajātādhipati no parāmāsādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No parāmāso dhammo parāmāsassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ca citādhipati. Ārammaṇādhipatiṭṭhānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ, pubbe jhānā cakkhuṃ vatthuṃ no parāmāse khandhe garuṃ katvā acchādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati no parāmāsādhipati parāmāsassa adhipatipaccayena paccayo. No parāmāso dhammo parāmāsassa no parāmāsassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ca citādhipati. Ārammaṇādhipatiṭṭhānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ, jhānā cakkhuṃ vatthuṃ no parāmāse khandhe garuṃ katvā acchādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā parāmāso ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Sahajātādhipati no parāmāsādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ parāmāsassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Parāmāso ca no parāmāso ca dhammā parāmāsassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati parāmāsenaca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā parāmāso. Tīṇi. Parāmāso dhammo parāmāsassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo parāmāso pacchimassa pacchimassa parāmāsassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo parāmāso pacchimānaṃ pacchimānaṃ no parāmāsānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Parāmāso vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo parāmāso pacchimassa pacchimassa parāmāsassa sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No parāmāso dhammo no parāmāsassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no parāmāsā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no parāmāsānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no parāmāsā khandhā pacchimassa pacchimassa parāmāsassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā parāmāsassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no parāmāsā khandhā pacchimassa pacchimassa parāmāsassa ca Sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanaparamatassa ca sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramaso ca anuparamaso ca dhammā paramassassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo paramaso ca sampayuttakā ca khandhā pacchimassa pacchimassa paramassassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo paramaso ca sampayuttakā ca khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramaso ca sampayuttakā ca khandhā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo paramaso ca sampayuttakā ca khandhā pacchimassa pacchimassa paramassassa sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramaso dhammo paramassassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayena paccayo. Paramaso dhammo paramassassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo paramaso paramassassa upanissayapaccayena paccayo. No paramaso dhammo no paramassassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya ṭhānantīti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ jampeti, sīlaṃ puññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ so senāsanaṃ upanissāya ṭhānantīti, samāpattiṃ uppādeti, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati, senāsanaṃ saddhāya paññāya rāgassa paṭṭhānassa kāyikassa sukhassa maggapphalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. No paramaso dhammo paramassassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya diṭṭhigaṇhāti, sīlaṃ puññaṃ rāgaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ upanissāya diṭṭhiṃ gaṇhāti, senāsanaṃ paramassa upanissayapaccayena paccayo. No paramaso dhammo paramassassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya diṭṭhiṃ gaṇhāti, senāsanaṃ upanissāya diṭṭhiṃ gaṇhāti, senāsanaṃ paramassassa sampayuttakānañca khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Paramaso ca no paramaso ca dhammā paramassassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Tiṇṇe upanissayā paramaso ca sampayuttakā ca khandhā paramassassa upanissayapaccayena paccayo. No paramaso dhammo no paramassassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ aniccato vipassati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā vatthuṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuno parāmasanaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. No parāmaso dhammo parāmasassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ assādeti abhinandati taṃ ārabbha diṭṭhipi uppajjati. Vatthupurejātaṃ vatthu parāmasassa purejātapaccayena paccayo. No parāmaso dhammo parāmasassa no parāmasassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ assādeti abhinandati taṃ ārabbha parāmaso ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Vatthupurejātaṃ vatthu parāmasassa sampayuttakānañca khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayena paccayo. No parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā. Sahajātā no parāmasā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākhaṇikā no parāmasā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No parāmasā cetanā parāmasassa kammassa paccayena paccayo. No parāmasā cetanā parāmasassa sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. No parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayena paccayo. Parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Parāmasāni maggaṅgāni sampayuttapaccayena paccayo. Parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. No parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. No parāmaso dhammo parāmasassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu parāmasassa vippayuttapaccayena paccayo. No parāmaso dhammo parāmasassa ca no parāmasassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu parāmasassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Parāmaso ca no parāmaso ca dhammā no parāmasassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajāto parāmaso sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājāto parāmaso purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. No parāmaso dhammo no parāmasassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. No parāmaso dhammo parāmasassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātā no parāmasā khandhā parāmasassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ assādeti abhinandati taṃ ārabbha diṭṭhi uppajjati vatthuparāmasassa atthipaccayena paccayo. No parāmāso dhammo parāmāsassa, no parāmāsassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto no parāmāso eko khandho, tīṇaṃ khandhānaṃ parāmāsassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha parāmāso ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Vatthuparāmāsassa ca sampayuttakānañca khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Parāmāso ca no parāmāso ca dhammā no parāmāsassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ sahajāto no parāmāso eko khandho ca parāmāso ca tīṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvikhandha parāmāso ca sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Parāmāso ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Parāmāso ca vatthu ca no parāmāsānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājāto parāmāso ca sampayuttakā ca khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājāto parāmāso ca sampayuttakā ca khandhā kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājāto parāmāso ca sampayuttakā ca khandhā rūpajīvitindriyañca katantarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇena vā adhipatiyāna vā anantarena vā samanantarena vā sahajāte pañca aññamaññe pañca nissaye pañca upanissayena vā purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevanena vā kamme tīṇi vipāke ekaṃ āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi magge pañca sampayutte pañca vippayutte pañca atthiyā pañca natthiyā pañca vigatena vā avigate pañca. Parāmāso dhammo parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Parāmāso dhammo no parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Parāmāso dhammo parāmāsassa no parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. No parāmāso dhammo no parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. No parāmāso dhammo parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. No parāmāso dhammo parāmāsassa no parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Parāmāso ca no parāmāso ca dhammā parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Parāmāso ca no parāmāso ca dhammā no parāmāsassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Parāmāso ca nōparāmāso ca dhammā, parāmāsā ca nōparāmāsā ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā na vā na ārammaṇena vā no avigatena vā hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aṅge magge ekaṃ, na upanissaye tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇena vā adhipatiyā na vā paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca paramattho dhammo uppajjati hetupaccayā. Paramatthaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Paramatthaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ paṭicca parāmāsasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parāmāsasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Parāmāsasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parāmāsasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parāmāsasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsasampayutto ca parāmāsavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Parāmāsasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Parāmāsavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parāmāsavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ. Parāmāsasampayuttakānañca parāmāsavippayuttañca dhammaṃ paṭicca parāmāsavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parāmāsasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, adhipatiyā pañca, anantare dve, samanantare dve, sahajāte pañca, aṅge magge dve, nissaye pañca, upanissaye dve, purejāte dve, āsevane dve, kamme pañca, vipāke ekaṃ, āhāre pañca, magge pañca, sampayutte dve, vippayutte dve, atthiyā pañca, natthiyā dve, vigate dve, avigate pañca. Parāmāsavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ parāmāsavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Parāmāsasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayena paccayo. Parāmāsasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parāmāsasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāsavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Parāmāsasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uṭṭhaṅkitaṃ. Parāmāsavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca Paramatthāvippayutto dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Paramatthāvippayutte khandhe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ yāva āṭāññasattā. Paramatthāsampayuttañca paramatthasapayuttañca dhammaṃ paṭiccaparamatthāvippayutto dhammo uppajjati nārammaṇapaccayā. Paramatthāsampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ tiṇḍanti na hetuyā ekaṃ nārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte cattāri na pacchājāte pañca na āsevane ca pañca na kamme dve na vipāke pañca na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na gamane ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte dve na natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Hetupaccayā nārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca evaṃ gaṇetabbaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sahajātavāropi paṭiccavalātadīto paramatthāsampayuttaṃ dhammaṃ paccayā paramatthāsampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi paṭiccavalātadīto paramatthāvippayuttaṃ dhammaṃ paccayā paramatthāvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā paramatthāvippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe yāva āsabhaṭikā mahābhūtā vatthupaccayā paramatthāvippayuttakhandhā paramatthāvippayuttaṃ dhammaṃ paccayā paramatthāsampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā vatthupaccayā paramatthāsampayuttakhandhā paramatthāvippayuttaṃ dhammaṃ paccayā paramatthāsampayutto ca paramatthāvippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vatthupaccayā paramatthāsampayuttakhandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paramatthāsampayuttañca paramatthāvippayuttañca dhammaṃ paccayā paramatthāsampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā paramatthāsampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā paramatthāsampayuttañca paramatthāvippayuttañca dhammaṃ paccayā paramatthāvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā paramatthāsampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paramatthāsampayuttañca paramatthāvippayuttañca dhammaṃ paccayā paramatthāsampayutto ca paramatthāvippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā paramatthāsampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā paramatthāsampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ hetuyā nava ārammaṇe cattāri adhipati ñāṇavā, anantare cattāri, samanantare cattāri, sahajātena vā, aññamaññe cattāri, nissayena vā, upanissaye cattāri, purejāte cattāri, āsevane cattāri, kammena vā, vipāke ekaṃ, āhārena vā, avigatena vā, paramatthāvippayuttaṃ dhammaṃ paccayā, paramatthāvippayutto dhammo uppajjanti nahetupaccayā, ahetukaṃ paramatthāvippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā, tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, ahetupaṭisandhikkhaṇe yāva aṭṭhañña sattā cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, ākāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukā paramatthāvippayuttā khandhā, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagate, khandhe ca vatthu ca paccayā, vicikicchāsahagate, uddhaccasahagato moho, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte cattāri, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte dve, no natthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, evaṃ gaṇetabbaṃ. Na hetupaccayā, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ, nissayavāro paccayavāratatthito paramatthasampayuttaṃ dhammaṃ. Taṃ tato paramatthasampayutto dhammo uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā dve, sabbattha dve, vipāke ekaṃ, avigate dve, na hetuyā ekaṃ, na adhipatiyā dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na kamme dve, na vipāke dve, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte dve. Evaṃ indriye dve, gaṇanāpi sampayuttavāropi kātabbā. Paramatthasampayutto dhammo paramatthasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paramatthasampayuttā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Paramatthasampayuttā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Paramatthasampayuttā hetu sampayuttakānaṃ Khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paramatthāvippayutto dhammo. Paramatthāvippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Paramatthāvippayuttahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe paramatthasampayutto dhammo. Paramatthasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinanditaṃ ārabbha paramatthasampayutto rāgo uppajjati. Paramatthasampayutte khandhe assādeti abhinanditaṃ ārabbha paramatthasamudayo rāgo uppajjati. Paramatthasampayutto dhammo. Paramatthavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā paramatthasampayutte pahīne kilese paccavekkhanti pubbe samudassine kilese jānanti. Paramatthasampayutte khandhe aniccato vippasati assādeti abhinanditaṃ ārabbha paramatthavippayutto rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena paramatthasampayutta cittasamāgicca cittaṃ jānāti. Paramatthasampayuttā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākamu Paramatthavippayutto dhammo. Paramatthavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha paramatthavippayutto rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni jhānā ariyamagga vuṭṭhāti hitvā maggaṃ paccavekkhanti phalaṃ nibbānaṃ. Nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā paramatthavippayutte pahīne kilese vigatite kilese pubbe cakkhuṃ vatthuṃ paramatthavippayutte khandhe aniccato vippasati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha paramatthavippayutto rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbe cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya dotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena Paramāṇavippayuttā cittā tamāsā cittaṃ jānāti. Ākatthānānaṃ saḷāyatanaṃ viññāṇasaḷāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññāsaññāyatanassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa parāmasavippayuttā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpakañāṇassa anāgataṃ ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo parāmasavippayutto dhammo parāmasasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe jhānaṃ cakkhuṃ vatthuṃ parāmasavippayutte khandhe ajjhatteti abhinandidaṃ. Ārabbhaparamatthasampayutto rāgo uppajjeti. Paramatthasampayutto dhammo paramatthasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati rāgaṃ garuṃ katvā ajjhatteti abhinandidaṃ garuṃ katvā paramatthasampayutto rāgo uppajjeti. Paramatthasampayutte khandhe garuṃ katvā ajjhatteti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā paramatthasampayutto rāgo uppajjati. Sahajātādhipati paramatthasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo paramatthasampayutto dhammo paramatthavippayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati paramatthasampayutte khandhe garuṃ katvā ajjhatteti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā paramatthavippayutto rāgo uppajjati. Sahajātādhipati paramatthasampayuttādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo paramatthasampayutto dhammo paramatthasampayuttassa ca paramatthavippayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo sahajātādhipati paramatthasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo paramatthavippayutto dhammo paramatthavippayuttadhammassa adhipatipaccayena paccayo ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati ajjhatteti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā paramatthavippayutto rāgo uppajjeti. Pubbe jhānāariyamaggā vuṭṭhahitvā maggaṃ garuṃ katvā paraṃ nibbānaṃ. Nibbānaṃ kusalabhūtaṃ Udānassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ vatthuṃ paramassa vippayutte khandhe kāluṃ kato assādeti abhinandati. Taṃ kāluṃ kato paramassa vippayutto rāgo uppajjati. Sahajātādhipatiparamassa vippayuttādhipatisampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuttariñca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Paramassa vippayutto dhammo paramassa sampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatitānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ kato taṃ kāluṃ kato assādeti abhinandati. Taṃ kāluṃ kato paramassa sampayutto rāgo uppajjati. Pubbe ca na cakkhuṃ vatthuṃ paramassa vippayutte khandhe kāluṃ kato assādeti abhinandati. Taṃ kāluṃ kato paramassa sampayutto rāgo uppajjati. Paramatthasampayutto dhammo paramassa sampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā paramassa sampayuttā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ paramatthasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Paramatthasampayutto dhammo paramatthavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramatthasampayuttā khandhā udānassa anantarapaccayena paccayo. Paramatthavippayutto dhammo paramatthavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā paramatthavippayuttā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ paramatthavippayuttānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Paramassavippayutto dhammo paramassasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanaparamathasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Paramatthasampayutto dhammo paramatthasampayuttassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Pañca aññamaññapaccayena paccayo. Dve nissayapaccayena paccayo. Satta. Paramassasampayutto dhammo paramatthasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Paramatthasampayutto rāgo moho padhānā paramassasampayuttassa rāgassa mohassa padhānāya upanissayapaccayena paccayo. Paramassasampayutto dhammo paramassavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Parāmāsasampayuttaṃ rāgaṃ upanissaya ṭhānaṃ deti. Samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sthapeti, parāmāsasampayuttaṃ mohaṃ paṭṭhānaṃ upanissaya ṭhānaṃ deti. Samāpatti uppādeti, mānaṃ sthapeti, pāṇaṃ hanati, taṇhaṃ bhinnanti, parāmāsasampayutto rāgo moho paṭṭhānasatthāya paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa paṭṭhānāya kāyikassa sukhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Parāmāsavippayutto dhammo, parāmāsavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Satthaṃ upanissaya ṭhānaṃ deti. Samāpatti uppādeti, mānaṃ sthapeti, sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ upanissaya ṭhānaṃ deti. Samāpatti uppādeti, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhinnanti, kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ upanissaya ṭhānaṃ deti. Saṅghaṃ bhinnanti, saddhā paññā rāgo māno paṭṭhānā kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paññāya rāgassa mānassa paṭṭhānāya kāyikassa sukhāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Parāmāsavippayutto dhammo, parāmāsasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Satthaṃ upanissaya parāmāsasampayutto rāgo uppajjanti. Sīlaṃ senāsanaṃ upanissaya parāmāsasampayutto rāgo uppajjanti. Saddhā senāsanaṃ parāmāsasampayuttassa rāgassa paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Parāmāsavippayutto dhammo, parāmāsavippayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuvatthu aniccato vipassati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha parāmāsavippayutto rāgo vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjanti, dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, Vatthupparamā ca vippayuttānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Paramā ca vippayutto dhammo, paramā ca sampayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ, cakkhuṃ vatthuṃ āsateti abhinandati. Taṃ ārabbha paramā ca sampayutto rāgo uppajjati. Vatthupurejātaṃ, vatthupparamā ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Paramā ca sampayutto dhammo, paramā ca vippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Paramā ca vippayutto dhammo, paramā ca vippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Paramā ca sampayutto dhammo, paramā ca sampayuttassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Dve. Paramā ca sampayutto dhammo, paramā ca sampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Paramā ca sampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paramā ca sampayutto dhammo, paramā ca vippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā, sahajātā paramā ca sampayuttā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā paramā ca sampayuttā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Mūlaṃ kātabbaṃ. Paramā ca sampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paramā ca vippayutto dhammo, paramā ca vippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā, sahajātā paramā ca vippayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākhaṇikā paramā ca vippayuttā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo.